Dushimira Imana yaturinze ikaba yadushikanye mu ngoro yayo amahoro. Ubwo tugomba twiga ijambo ry'Imana. Amen. Icirwa c'uyu munsi gishimikiye muri Mariko 12 umurongo wa 31. Kunda mugenzawe nkuko wikunda. Bigenda gute umukristo akorane business n'uwundi birangira mwivye? Bigenda gute mu ngo ntihabe hakira amahoro kandi mu bakristo? Jewe nakoranye business na Kaboko. Negeranya miliyoni 100 nawe azana 100 acaja kurangura mu Bushinwa. Yaciye ahera yo gumirizaho. Ngira imitima yokira. Ivy'abagore b'iki gihe vyo nakasamutwe. Uri umugaburira gukena abagutotse. Uwo kugiriye agasona gumaho ariko abandi bagabo bamukurira ko uzurama. Ivyo vyose nivyerekana ko nta rukundo rugihari. Kandi abo bose bama mu mashengero no mu misigiti hatabaye guhinduka Imana izobaha. Urukundo ni ikintu kikomeye mu kwizera kingeho. Imana ubwayo ni urukundo. Aha nyene mu rushengero hariho abatakiramukanya, hariho n'abubakanye zabomotse kera, hariho n'abapastori bankana kubera ivyicaro. Uwo ni Satani mukorera. Ivy'urwanko mu rushengero vyo birarenze. Korare abatwara muco ntiberekwa turi mu rungendo. Ubusigura kubusengera abarwayi bagakira, kuburirimba neza, kuburi pastori. Ico gikorwa cose mukora muryamanye inziga ijuru muzoryumva mu gita. Muri nkimva zisharije inyuma ariko imbere zuzuye amagufa. Ntamvo nimwe yo kwanka. Mugenzawe inzigo zamubo zintara ntizibereye abera. Benshi bariciye mu ibice kubera ivyo badahurije ko. Bamwe muri aba Paulo, abandi muri aba Apollo. Muri mwe hari n'abavukana batakiramukanya. Hari imiryango yasambaguritse kubera kubura urukundo. Mbaza umuntu yakwiciye umuvyeyi uwo mwubakanye canke umwana wohava umubabarira ko wogira birakaze niyo turabizeramo. Mudufashe. Kurya dusenga tuvuga ngo Imana itubabarira ivyaha vyacu nkuko twababariye abatugiriye nabi. Kurya Imana atacasha itababarira niko natwe nta caha na kimwe tudashobora kutababarira. Urukundo nirwo rwatumye Imana itanga umwana wayo kugira ngo umunyavyaha acungurwe. Ico ni ikintu ihambaye cane. None bigenda gute umukristo aguye mu caha? Mu mashengero menshi baca bamukura mu bitabo vyabo. Ico ni ikintu gikomeye cane. Mu migani ya Yesu yasize intama 99 aja kurondera imwe yazimiye. Mwana ariko ubu uwuguye mu caha aharirwa ivomo n'abari inshuti ziwe bamuvako. Uwo yarakwiye kwegerwa cyane. Ese abandi nuko ari intungane nabera imbere y'Imana canke nuko ivyabo bitaraja habona. Nitugira urukundo nico Imana idusaba. Benshi muri mwe mwaramaze kwigirisha urubanza ngo mwopfuma mupfa hako mubabarira. Bimaze iki none kuja mu rushengero? Ndabahamagarira kwakira Yesu abakure ko mwe mumbi yo kutababarira no kubura urukundo. Reka twese dusengere hamwe. Yesu ndakwakiriye mu buzima bwanje, ndemamwe urukundo mu bugingo bwanje. Umpe gusaba imbabazi abonagiriye nabi n'abangiriye nabi nkuko ubitegeka mu ijambo ryawe. Amen.